Nyesel, nggak dari dulu benerin yang satu ini. Dulu aku pikir jaring yang mulai putus ini masih bisa dipakai. Jadi setiap lihat selalu bilang nanti saja. Ternyata makin lama dibiarkan, makin kusut dan makin banyak yang harus diperbaiki. Hari ini akhirnya aku luangkan waktu untuk merapikannya satu persatu. Pekerjaan seperti ini memang gak langsung menghasilkan panen, tapi justru perawatan kecil seperti inilah yang bikin tanaman tetap aman dan kebun tetap enak dipandang. Kadang bukan pekerjaan yang berat yang membuat kita kewalahan, tapi kebiasaan menunda-nunda hal-hal yang kecil. Semoga setelah ini jaringnya lebih rapi, tanamannya lebih terlindungi, dan kebun bisa terus berkembang. Pulang kerja, lanjut berkarya.